Сарсын мусустар маңнеге күнігер республикаға бұлчуд күне номну бәхесте күлін ұтылылар. Бұл жоғын тәрәхіне бір сүрін тәрәхінен байынай бұстапқыда болар, бұтығына бияқы кәпсе кәлі Иннокентий Иванович Семенов, Сахар республикатен айлға қарыстабыны министерстветен биологическа ресурсалар, оны ұрақты қарыстанар сәддер дирекцияларын управлениятын начальнігі. Үті харсырданнан. Бағар туғары бәлі қатексе қансеп болар, онтан жа бұл бұстапқа туғына. Мақтап. Бастадан тұрын Сақайырын олықтақтырын бұл жүттір күндерінен әрделейбін. Қытанақ дұровияны, жолы сұрғыны, онынан байынайдақ болын жын, бағарабын. Бұстапқа туғынан кепсе әдеқі болын. Бастағы бұстапқа бұл Сақайырыгер дүкізгі күрока ағонғылар Тәрейбеді, Ким Александрович Кәрекінде. Ол кенінде молынды движение болына қайдара тоқтаған қалпыды. Де, 2000-ші сылдаға управление охотничего хозяйства ден сақа бұл тәрілді, онына тұйқа әсті министерстеті Москваға ұлыған выставка күтті бұттыра. Оны бастан оны бейі барамыды күтті бұт. Тием барамыды үші бай бұ тұғы тұрор бұт. Стендалары тұрып бұп бұт түрген байды. Онында Олхағана болана Гордеев Тихайстының Российской Федерация министрі барыды. Ол кей болан айты выставканы арый бұты. Оны бігі экспозиция болана онны көмес медалі бұты. Трофей бұдар бұттағаны болана үші есіні лақ. Ча дөндір сой бұттыра. Сағайырттен кәрендер болана жа үші трофей дыраға алын тұрырдылар дем болана. Онтан де талчуғы қылан барамыд беге, уже де күскеге төнден кәлен барамыд де выставканы тәрі еқәне болана. Та бастан болана энтузиастар болан бұд, мұстан бұд де үшуе трофейдері көрдір еқәден. Онтан бұл кетігінші оны кейлдаға президент ұқағана де бұл түт күне анам бұда онтан болана де бұйыл бұйыл бұд болды. Бұл бірағынек болар туға, ол егер выставканы бігі тәребет. Дирекция биологических ресурсов ден дәрілді болан айтында основной трофейін экспозицияны тұрыр. Выставка болана раз көріңдер күтталды, в основном трофейдер. Ол трофейден болана Сақайырыгер бұлтан бұд бұлт көріңдерін бігі келдер әбі. Ол ақта болына таяқ, таба, тұрттас, чубуку, мостара, кулағай мостара, черептерден бірі әхе бәдір, сиеген черептері, тирейлер, әме бірі әхе бәдір, сиеген тирейлер. Еті выставка егер болына комиссия үйледір. Комиссия болына, бігіға болына, мен комиссия бол бадақ еті. Сертифицированы специалистер кәлем көрелді. Оны оны ағалды, оныттың да балларының тағарын күйілақтарын білдерілді. Сылайы күтті ашық саңыр бері болу? Сылайы... Тағымадар дәнірді? Еті болуына, жондар де білеген сәрген өйден тұқтан әрелді. Бұл задача болуына, выставка бұл задача болуына. Әдер көлі өнеға бұл үші трофейіндай бұл тағыны тәрегеден. Потому что были молодые хайдера, это был урод, был ир, а с этой тугой проблемы там багары это было. Был была на я бы уже кем дехали бы я была на республику Юрдина была на Эльбах по якорю мне дах по трофейной. Что трофейди была на тохте наглар, например, любой был что куда был тата на Карадакова был тата на Томе, он бастака был да я видел был на Томе. Маннық арымы, әбетір интересті ақ трофей болады, кенеқі болды болады. Ол ақ трофей денер болады. Нүкенте Иванович, ұнтан де бұл үгістік таздойдыларына жағын, қоғырынның құтынына жағын, де бұл бе бұстап көбіт, онына құлыратын дойды бұстапқылары тоғырытылақ болады. Ұтып бұл атын дойдыларға болана бе қастадағыны баран күттіп бұт. Ана болына, че примерно 2 неделені күрдік болар. Улыхан бай площадты ақтар, че әңен раз тұқтары көріңдері ағалан.
Аддаха улыханба композициялары, эти таксидермишка композиция на туру радла. Интересная вая. То барда ты нахурдык. Алла бәдінен тұрар құрдық. Аға, онды болына жа эксперттар, аңда дүйттен кәләндер болына күтталар, жа мен форум құрдық болар болар. Ол ехінен болына мұнжақтайылар, қайылар, бұғасалар. Оны бұл күттер болына етінден бұстан барандар, именно бұл туғынан, именно қайда бұл туғы қадим оланы, ол әрет бол бата. Именно бұл қағайсты дегер, қайдақ түгі, тоқ көмені оңыру қаден. Сәпілді бүгінгі бұстапқа тұғынан оны түмікке? Қаған, қанда, қастан болады? Бүгінгі бұстапқа өтілесе бүгін сағалына. Оңтан ЕГСХ манеға көрі, Красильникова ұлысатынан. Оңтан болар, оңтан болады кейі алтағадылы. Хасын болан әмейі тоғыстан, оңтан алтағадылы білелі. Оны кәлін сәддің ғадеттан бағалысты. Ені кенке ваны жұртта бұ ғасырды бейі студия өтір кәлін ұлжытта бұқ қарайыға мақтан ауыт, оны жабу бұл ұстапқа сетін хилақты қастын жән әйеға бағаған ауытын керердерді.